Nababaraka an pira nga molupyo han bag-o nga natala nga kaso hin COVID-19 ha probinsya han Leyte, kun diin duha ha sobra 100 nga mga nanguli ilarom han Balik Probinsya Program an nagpositibo ha mao nga sakit. Sa aking pananaw, nakakatakot kasi, siyempre, COVID-free yung Tacloban. Dapat yung Balik Probinsya, idaan sa prosesong swab test bago bumiyahe ng Tacloban. Sumala ha ira, waray naman daw problema kon manguli ha probinsya an mga tikang ha Metro Manila. Pero an ira ginlalauman in an nasunod an sakto nga proseso, ilabi na an pagsiguro nga talwas hira ha COVID-19 nga magkakaabot. Okay naman kung ano, kung sure talaga na yung swab test nila is negative. Samtang nagpatapod naman hi Tanauan, Leyte Mayor Pel Tecson nga waray makagawas ha komunidad an mga nanguli ha ira bungto ilarom han Balik Probinsya Program han gobyerno. Tikang man gud ha Palo diin hira umabot, ginkuhaan hira hin swab sample ngan gamit an sarakyan han LGU Tanauan, diretso hira iginhatod ha municipal quarantine facility. Hindi na yan dumaan sa bahay nila, hindi na dumaan sa barangay nila. According to our protocol, straight to our municipal quarantine center. Ginpasabot liwat han alkalde nga bisan nagnegatibo ha swab test an lima pa nga kaupod han nagpositibo nga nagbalik probinsya, nagpapadayon hira ha kwarantina. Kahuman han duha ka semana, utro hira kukuhaan hin swab sample. Makakagawas la kon magnegatibo na an resulta hini. Sumala pa han alkalde, padayon hira makarawat hin mga nangunguli ha ira bungto nga mga OFW o ilarom man han Balik Probinsya Program. Pero naglalaom hira nga nagkakamay-ada hin sakto nga koordinasyon. Okay lang bumalik kasi mga kababayan natin ito. We have to welcome them back. Ang importante lang, there has to be coordination and bumalik sila following the protocol, which was done itong first batch ng Balik Probinsya. Mas ginpakusgan na la liwat han bungto an mga pitada para malikyan an pagsarang han COVID-19. Jeanette Fariola Ruedas, ABS-CBN News.